para kanya diagnosika makikita kadwang niyayayatem anang isukat ang kanya panakip-kibing niyong adua madutudog datoy rikna di agsasait ka puso di aklatan ikaskaso saysaya adlaw kung mamano di ka naamamu tiyak man nasaksaktan taramid mo palubusan na kadinaw madayo tapong magpanunot mo adua basono iyak mariknan di ba mateg mo nababaliw ka limamis ka sapay tamaawatan nakatalububusan na awanan niya masakit para kanya nung sika makikita kadwang niyayayatem anang isukat ang kanya panakip-kibing niyo adua madududog atoy rikna akasasait ikaw puso di aklatan ikaskaso isaysaya adlaw kung mano di ka namamandumi ang kuman nasaksaktan taramid mo palubusan na kadinaw madayo tapnong mapanunot mo adua pasol mo tiyak mariknan di ba mateg mo napalbaliw ka mamis ka sapat tamaatan nakitalubusan na awanan niya Abay asya tayin sukat mo ket nagkayat ka sa bali a puso tiamok sisyak laeng iti ay ayaten gayam inlimad mo sa bali apat-paten sinut na patpaten siyak wenno isu na kadi sawem laen
Kanu siya tay napaten, siya kumat inilalang. Di ka nagsapulti sa bali, damagig man ken ka, no anyat awan kanya, nga adaken kwa na salda tuy biyag. Ilaw-lawag mo man, no anyat nagkuranga, inpaay na kadi tapagragsakan. Di mo amo amasa sa tanak, tunggal madamag ko, isut kapoy kuyog mo. Isulat na patiken ka, isulat tungtung wen, siyak di mo ba'y malagipin. Sino ka din kita puso, ken di na ka din pagan ano. Lailong ken dungong, ket pinukaw mo, among kadi ubiyag ko, napate kalagta. Uray mo di siya naglaong, tarik na among biyag ko, nga ay ayaten ka. Asya kay insukat mo, ket nagkayat ka sa bali a puso. Tiamok si siyak laen, iti ay ayaten, gayang inlimed mo sa bali apat-paten. Napatpatek siyak wenno isu na kadi sa wenlaen. Kanu siyak tay napaten, siyak kumat inilalang. Di kan agsapul ti sa bali, sino ka din kita puso, ken di na ka din pagan ano. Lailong ken dungong, ket pinukaw mo, among kadi ubiyag ko, napate kalagta. Uray mo di siya naglaong, tarik na among biyag ko, nga ay ayaten ka.
kanti ko nagngem saan tanairwama ayat anay sangsangayan ayat akinali kaguma naipaay mo pudno pakaragsakan urayawan ka malaglagip ka dagiti nadawamin na makikita dagiti naruay nga inangaw ka tumrem luluwat tunggal mapanunod ka agnanayon kay ayaten ka ipatpateken pugno adungdungwen ka uray paino imbatayo ka pimanaw ka at di nagpakada magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso unayawan ka malaglagip ka dagiti nadawamin na makikita dagiti naruay nga inangaw ta tumrem luluwa tunggal mapanunod ka agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken pugno adungdungwen ka uray paino impatayo ka pimanaw ka at di nagpakada magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen ka uray paino imbatayo ka pimanaw ka at di nagpakada magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso Denggem man umiyak ko asog to'y puso to'y ibagaken ka nagtaot to'y puso no kumalan mabalin
at dakat sibay ko at daan tadenan nga aglalahilo asog unhunoy ko hindi ngam kadala tapnong pamatiyang nga ay ayaten ka inkari idin asiksikan tulat ka jak sumina tadenan inggat balong palan tikit daw kuken ka dinagat baybayan nupay nanumuak anagayat tasadian ammo ti Diyos apo asikat kapapatkan inggat panungpalan sikan tupayla awagan di mula amo sang sangit at to'y gasat ko naladaw ka ngamin asimang bay to'y biyak ko Asimang bay to'y biyak ko ngem puray nukasta sikat linaong to'y puso sapay kumabiyag ko kasta akmet tapuso asok untunoy ko endengam kadala tapnong pamatiyang nga ay ayaten ka Ay ayaten ka inkarit idin asiksikan tulatan jak sumina kadena inggat sikat mabuy-buyak tikit daw tuken ka dinagat baybayan nupay nanumuak anagayat tasadyan Anagayat tasadyan Amu ti Diyos apo asikat kapapatkan inggat panungpalan sikan tupaylan awagan Amu ti Diyos apo asikat kapapatkan inggat panungpalan sikan tupaylan awagan Thank you.
way. Ikariken ka, asika, si kalae. Di ka masursuro, di ako alipate. Uray ba'y andang mo, ichay tade. Sa dinuman, di ayan bugyan ko, kaya't kukumakin ka, gay puno. Arapa ako gatikan mo mabukaw dito'y lagip ko. Uray pa'y ang labas itawe. Asyak kain kalakside ket ni ayat mamimpinsan alipate no dayta pusum na ulpit naranggasen awatek ubyak kuno isuti guswen no gandat mo asyak kain ka pasaktan ket ipapusong kinagulib ken taguran awan mabalin kuno isut pagragsakam biag umay sinaata din na no gandat mo nga itanem na kinarianta ket pukawen ayat inta nagpuligan no dayta naken kastat ina kinatangken nasaysayat langin asyak tay gudasen no ragsak mo nga asyak tay agladingi keto'y puso malmesti sa init no gustwen mo na'y nagragayan to'y bagit apitek biag kuno daytaken kat nabatek no pagarupen nga inalilaw kalaen no pagarupen nga ay-aywen kalaen kunyalem to'y puso ket inka laksiden siksika ubyak ko ay ayaten inadungdungwe
asyak kain kalaksiden. Ket ni ayat maging pinsan alipatem. No dayta pusong na ulpit naranggasen, awatek kubyag kuno isuti guswen. No gandat mo asyak tayin ka pasaktan, ket ipapusong kinagulib ken taguram. Awan mabalin kuno isut pagragsakam, pagragsakam biag kumay sinaakta din na. No gandat mo nga itanem na kinarianta, ket pukawen ayat inta nagpuligan. No dayta naken kastat ina kinatangken, nasaysayat langin asyak tay gudasen. Nuraksak mo nga asyak tay agladini, keto'y puso malmesti sa init. No gustwen mo na'y nga grakayan to'y bagin, apitek biag kuno day taken kad nabatek. No awanen patiken kad naglabas, no awan ken ka samgit ni ayan-ayan. Iturak amin apkes ken panaas, no isut kay karyak kaikarian nanumunga ayan. No isut kaikariak kaikarian nanumunga ayan.
ken patyen na kumain na ay ayaw Nununutek Panagkrus Didalantan Nagam amutan Adinain gagara Naging nayak ayagta Garing-garing sinangalta Nagmaris lubong ko Gapu angin kenta Manipot idin Si kantay sa pulet Inuran-uras Si katil iliwe Patek mo kanyak Yak tulos mailime Idinto asika Nagsakit tamatipet Ngin kulay nukasta Anusak apilit Tangamin biyak ko Si kaunay tay patpatgek Iwag sinak tuman Siyak-yak tumarami Tanu